Meie riik ja rahvas vaesub. Reformierakonna juhitud Eestis on Euroopa suurim hinnatõus ja majanduslangus. EKRE toob parema homse. Langetame aktsiise, et diisel, bensiin ja gaas muutuksid odavamaks. Alandame käibemaksu, et teha ravimid ja toiduained soodsamaks. Kehtestame Euroopa odavaima elektrihinna. Tänu neile muudatustele jääb inimestele rohkem raha kätte ja koos majandusega hakkavad kasvama ka palgad ja pensionid. Päästame Eesti vaesusest.